el honor de presentar a los originales Super Sonido de Huancayo del Perú y América. Ahora con Heidi Producciones, Francito, Alexito Quispe, solteros, santiagueros. Porfirio Condori y esposa Lucila Selva. Bailando, bailando en Santiago. Emerson Condori e hija Angelique Condori. ¡Cuántos recuerdos! ¡Inolvidable santiaguera! Un recuerdo sincero. El 5 de agosto con la familia Capcha Barzola. Siempre por Yanamarca. ¡Jauja! Con cariño para la familia Presentación Calixto por Cerro de Pasco. Bailando, bailando, gozando, gozando, Santiago. Esteban Álvarez por Lubricento Super Diesel, Chilca, Huancayo. Originales Super Sonido de Huancayo del Perú y América, del doctor Bernardino Serra Camayo. Heidi Producciones.